Il est un endroit où 3 provinces se réunissent en bord d'Allier. Au loin, du Berry voisin, de la Bourgogne lointaine et du Bourbonnais sur l'autre rive, les coqs chantent à l'unisson leur amour de ce beau pays. Un autre personnage aime par-dessus tout cet endroit qui, jadis, fut un vignoble. Il se trouve qu'il est amateur de vin, qu'il est connaisseur tout autant que gourmand. C'est là qu'il est venu poser son baluchon, lui qui a décidé de descendre l'Allier et la Loire sur un frêle esquif. Il est venu demander asile pour la nuit. Il se trouve que l'hospitalité est une règle et un principe de vie en ce lieu merveilleux. L'ami Georges y est reçu en seigneur. À la différence notable que la simplicité demeure la ligne de conduite que se fixent ses hôtes. Si la porte est toujours ouverte, chacun doit mettre la main à la pâte tout en apportant sa pierre à la réalisation de cette belle utopie. Georges n'est pas homme à reculer devant un service. Il se démène pour être utile, contribuant ainsi à la qualité des accueils suivants. Puis, après s'être multiplié en tout lieu, pour lui vient le moment de se réconforter par un bon repas, au menu simple et roboratif tel que savent le préparer les gens d'ici. La soupe trône à la place d'honneur, elle implique que la tradition ne doit pas mourir, et qu'il n'est pas de bonne table sans une marmite dans laquelle lards et légumes ont mijoté toute la journée. C'est alors que pour honorer leurs visiteurs, les Chavants lui proposèrent un vin du pays, un saint pour saint qui fit basculer la soirée dans un autre monde. Georges, enfin gourmet, apprécia le breuvage sans doute un peu plus que de raison. Il en but quelques verres. Quand on aime vraiment, on ne compte pas, se plaisait à dire ses hôtes hilars. La tête, en dépit d'un repas copieux, finit par lui tourner. On ne peut s'en étonner, la nature réclame ses droits souvent bien plus vite qu'on croit. Georges avait grand besoin de prendre l'air. Il sortit de la ferme pour descendre jusqu'à la rivière, jouir de la pleine lune et des reflets qu'elle offre à l'onde chatoyante. Était-ce ce spectacle qui le fit basculer dans l'irrationnel ou bien les effluves de ses libations? Nul ne le saura jamais. Georges alla jusqu'à son canoë, ouvrit son bidon étanche pour en sortir sa combinaison en néoprène. Il se dévêtit pour endosser cette tenue légère et saillante. Notre ami est quelque peu engoncé, mais qui viendrait lui en faire grief? Il est de rigueur de ne pas juger les gens sur leur physique. Il convient de respecter ce principe. Georges, encore embrumé par les vapeurs d'alcool, se jette à l'eau. Le voyage, il le fera à la nage, de nuit, pour jouir de la quiétude magnifique qu'on goûte alors au milieu de la rivière. Il décide de se laisser porter, de descendre les flots, mais aussi tous les vins qui jalonnent l'Allier et la Loire. L'eau la nuit, le vin le jour. Voilà une avalaison qui est de nature à réjouir cet hédoniste. Sa première nuit de natation est pour lui l'occasion de retrouver ses esprits.
Plus il file au gré des flots, plus sa détermination à mener à terme son étrange voyage se renforce. Non seulement il a retrouvé sa lucidité, mais en plus il est porté par l'euphorie du spectacle qui se présente à lui et par le désir de boire sans retenue tous les vins de Loire. Sa première étape a lieu au bec d'Allier, là où la Loire et son frère jumeau se mêlent en un somptueux décor. Le bruit a circulé parmi ses amis ligériens que ce joyeux drille s'est lancé dans cette folle aventure. Qui a ébruité la chose tout en dévoilant les intentions du nageur œnologique? Cela restera jamais un mystère. Toujours est-il qu'un certain Bibi, grand connaisseur des eaux tout autant que des vins, s'en vient à sa rencontre au petit matin, alors que notre nageur intrépide a dormi quelques heures sur une grève tranquille. Il a eu vent de sa grande avalaison et souhaite réparer les quelques oublis que son point de départ a occasionnés. C'est ainsi que le fier marinier lui apporte des côtes du Forez et des côtes rouennaises. Breuvage, certes méconnu, mais qui mériterait de figurer sur la carte des vins du nageur. Nos deux lascars, après avoir bu plus que de raison, s'assoupissent jusqu'à la nuit tombante. C'est quand les premières étoiles apparaissent que Georges remercie chaleureusement son compagnon et reprend son chemin sur l'eau. Les étapes à venir vont lui occasionner quelques crampes. Il entre dans le royaume du vin blanc. Il se promet de ne pas pousser le bouchon trop loin et de garder toujours en tête la ligne de flottaison en jouant de la plus extrême modération. Selon, naturellement, les critères des gens de Loire, tous plus larrons en foire les uns que les autres. Ce sera une promesse en l'air. Son projet reste vain, la tentation est si grande dans cette partie du parcours et les étapes si courtes qu'il s'abreuve sans modération de ses vins les meilleurs. Il y a d'abord le plus méconnu de tous, le vin de la Charité. Ce blanc confidentiel issu du Chasselas. Voilà une entrée en matière surprenante avant de plonger dans le royaume des Sauvignons. Débute alors son chemin de croix ou bien de choix. Chacun jugera de l'appellation qui lui sied. Ses jours sont faits de pouilly fumées, de coteaux du Giennois, de merveilleux Sancerre, tandis que ses nuits deviennent de lentes descentes parmi les castors. Il est heureux, en totale communion avec la rivière. Il la boit le jour, la descend la nuit, quel bonheur! Il se rappelle avec émotion que tout gamin il admirait ce mur à Saint-Jean-de-Bray où figuraient toutes les appellations de notre Loire. Il déplore, comme beaucoup d'entre nous, qu'on laisse à l'abandon ce témoin de notre culture. Mais nos amis les élus n'ont pas le souci du symbole quand il s'agit de défendre la Loire. Il fait justement son entrée dans les vins de l'Orléanais. Jadis prisé par les rois, le blanc issu du chardonnay et le rouge, fait de cabernet, de pinots et de grimoniers, ont connu une longue éclipse. Quelques pionniers souhaitaient lui redonner vigueur en obtenant le sésame de l'AOC. Hélas, les mauvaises récoltes à répétition, les intempéries, le gel, la grêle, les pluies diluviennes ont provoqué la fermeture de la cave coopérative. Heureusement, quelques vignerons obstinés continuent à produire en dépit de conditions financières incertaines. Ils viennent les bras chargés à la rencontre de notre nageur qui se délecte de leurs offrandes.
détente ne fait que commencer. Georges s'enivre le jour, nage dans un océan de félicité la nuit. Le choix de son moyen de locomotion le met à l'abri des petits hommes bleus à la pipette. Voici un souci de moins pour notre intrépide avaleur. Il peut se trouver entre deux vins sans être importuné par les tenants de la prohibition moderne. Il a biché le cul de la bouteille d'or au départ de son périple, échappant ainsi aux foudres des pourfendeurs de Marianne. L'essentiel est ailleurs. Il se trouve en symbiose avec la rivière et ses hôtes qui, la nuit, ont une activité débordante. Georges s'émerveille à chaque brasse de la magnificence de la rivière. Le Loir et Cher s'offre ensuite à son inépuisable appétence. Le vin de Cheverny, le cours Cheverny lui font entrevoir la vie de château. Il entre maintenant dans la vallée des rois. Il y déguste jusqu'à plus soif Vouvray, vin d'Amboise et de Montlouis. La Touraine en pleine gloire pétille pour lui de 1000 nuances, rouges, blancs et créments, s'invite à son menu diurne, et la Loire se fait capiteuse pour ses nuits en immersion. Il arrive à l'embouchure du Cher. Des mariniers de Savenière lui apportent les vins de leur rivière, du Mentou, du Reuilly, du Quincy, du Valençay, sans oublier les leurs. Il fait halte chez son ami Alexis pour cuver cet excédent de merveilles. Il s'offre une nuit entre deux eaux, ronflant comme un sonneur et récupérant de tous ses efforts. Partant chaque soir avec une gueule de bois, il se préserve ainsi de la noyade. Un repos salutaire, même si son haleine reste chargée, il se sent plus léger pour poursuivre son périple viticole. Il nage de mieux en mieux et c'est heureux car il boit de plus en plus. Ses jours sont chargés, ses nuits lui accordent ce répit qui permet de poursuivre l'épreuve en toute sérénité. Le ciel pour témoin, la nature endormie lui accorde somptueux cortège. Les animaux sont ses compagnons et jamais il ne se sent moins seul que durant ces longues heures de natation ligérienne. La route est encore longue, le courant le porte désormais sans le moindre effort, lui permettant de jouir pleinement d'un environnement toujours différent, sans cesse renouvelé et surprenant. Il a devant lui bien des délices à boire jusqu'à la lie. On l'attend de gosier ferme pour l'honorer des vins du terroir. Georges se fait désormais l'ambassadeur des vins de Loire, Tastevin et Brasse-Bouillon. Partout il est attendu de pied ferme. D'un saut de puce, il rejoint Édouard, l'homme au vin d'argent, et nos amis de la dive bouteille, Jean-Marie et Géraldie. Bourgueil, Chinon lui font la fête, la tête lui tourne, l'influence de la Vienne sans doute qu'il ne va pas tarder à rejoindre. Il se trouve en territoire d'abondance, il boit le vin au calice. Il entre dans l'histoire, et les premiers rouges de notre légende. Saint-Martin avait fait des miracles, et son âne plus encore. L'atout de l'ami Denis et ses vins délicieux, nouvelle escale délectable à l'ombre du château de Montsereau. Saumur l'attend. C'est là une épreuve plus redoutable encore. La rivière s'y fait large, et le vin plus abondant et varié que partout ailleurs. Il s'incruste dans les caves des bandits de Grand Chenin. Plus loin, un autre château lui ouvre ses caves percées dans le tuffeau.
les pieds contre la muraille pour récupérer de ses efforts, il se régale des clous des murs et des vins de Saumur que le gars Vincent lui a préparés. Plus loin, les vins du Layon qui arrivent par le Touet sont pour lui douces sucreries. Souvent, à l'embouchure des petites rivières ou des grands influents, il trouve sur sa route un vigneron ou bien un ami qui l'attend pour partager avec lui la fierté de la production locale. Belle occasion d'une halte gourmande dont la vallée de la Loire a le secret. Georges se régale le jour, se goinfre d'émotion et de splendeur la nuit. Il est le plus heureux des hommes. Il descend à la nage et plus il descend, plus il boit. Rassurez-vous, ce n'est que du bon. De ceux qui ne font jamais mal à la tête. C'est ainsi que dans une forme resplendissante, il découvre les vins d'Ancenis, de la Malvoisie et de Jasnières, le Muscadet et le Gros Plan. Si le vin est toujours aussi délectable, l'eau de Loire a désormais un petit goût de sel qui le dégrise bien vite. C'est à Mauves qu'il renonce à son périple. Il est grand temps, notre nageur est passé au rouge sur sa trogne. Il sort de l'eau quand un bon Saint-Maritain vient jusqu'à lui. Valérie lui propose un vin chaud. Ce breuvage lui rappelle la soupe par laquelle tout avait commencé. Georges a accompli son pèlerinage. Une longue procession dont les étapes sont de vin. De quoi voir l'avenir en rose. Bien des Ligériens aimeraient faire comme lui. Si l'idée est tentante, il faut se jeter à l'eau. Ce qui, dans ce royaume des barriques, est des plus contradictoires. Il n'a pas à regretter sa folie. Il s'est grisé de vin autant que de merveilleuses rencontres. Il a communié avec la nature en célébrant le sang du Christ et l'œuvre de son Père. Il en sort ébloui et bouleversé. Il retournera chercher son canot et désormais il est intronisé ambassadeur de Loire. Accueilli comme un roi partout où il se rend à grands coups de canon. Sa mission consiste dorénavant à lutter pied à pied contre ceux qui manquent de respect d'une manière ou d'une autre à notre rivière et ses vins légendaires. Il y a tant à faire. Quant à vous, qui voudriez singer son exemple en vous contentant de suivre le trajet de la Loire à vélo, oubliez cette idée, surtout si vous avez recours à l'assistance électrique. Préférez donc l'authenticité en embarquant sur une barrique afin de vous laisser porter au gré des flots. Votre radeau vous conduira de vignoble en vignoble sur notre Loire, plus belle des rivières à vin. La modération n'est guère de mise au pays de Rabelais. Veuillez pardonner nos excès et levez vos verres à notre amitié, ainsi qu'à notre santé mentale défaillante.